Watye ka neno wot mogo pa dul ma gitiyo i Acholi kany gutiyo tic matek tutwalle dul ma tye i te dini ma gugure i neno me kelo kuc. Neno wa cimo ni luditone tye ma gulengeo i kin lok en atye ka wire ni eni. Ci wan waneno ni dini i Acholi tye welo. Dini kombeddi-ni obedo i Acholi gwok koni cito mwaka miya ki 50 gwoki, ento pud pe kato 200. Ci dini luditone mogo tye ka mito wot doki i rwom matek okato woko. Ludito dini mogo ni egini gimito ni lok me tekwaro-ni omyero gin aye gicim kit ma myero otine kwede, kit ma myero owot kwede, kit ma myero olok ki po, myero olub mitigi. Ci wan watye ka pokkeo ki i tam-mi enoni. Pien tela me tekwarowa adane tye ni cung i kom rwodi ki ludito kaka, ludito muteggi i Acholi. Pien dini loko marac i kom tekwaro mogo, dok neno pol neno pa dini waco ni ticwa tye tic jok. Gineno wa ticwa tye tic Catan. Ci ka kombeddi lok tye i kinwa, ce gin aye gimiti gikwong yo kun bene gipe ki gen i kom tic tekwarowa-ni. Eno ni in itamo ni gibibedo ka bino ki cwiny maleng? An amito akettiwu labol ni keti ka wor tye i kin lupur ma gipito opego, gitye ki wor i kingi, ci in ikwanyo kadi ki i te dini cilam ni en aye ocit ka riyo tal i kin lupur ma gigwoko opego. In itamo ni obicito ka miyo deyo i kom lok-ki eoni ni myero lok-ki otum maber? Pien kong me acel jo-ni pe mito opego olo, be gineno ni en otim cilo dok gin ma myero pe kiti kwede i kwo pa dano olo. Rom aroma ki gin ma dini tye ka bino iye-ni, wan Catan ki botgi, dok tye pa dini bene tye me neko tekwaro wek ker ma meggi ocit anyim. Ci dong wabigeno gin nining ni gin aye dong tin bino jo ma mito kwanyowa ki i bur ka ma watye iye-ni me ketowa i wi cere? Gitye ka nyonowa anyona, eni tye ka nen ka ka maleng. Ci wan pe wamito ni waballe ki ludini. Wangeyo ni dini obino i lobo Acholi, dini otimo jami mabeco mapol. Oilo malo lok me pwonye pien schools mapol mabeco tye ma ludini aye gukelo. Oyubo kit ma dano kwo pa dano bedo kwede. Konyo bene lupeko. Ento kombeddi-ni gitye ka donyo marac i lok me tela tekwaro. Wan omiyo tam ni guwot cinggi oko. Ka bedo tye i lok-ki ma mitte ni ludini obed iye, nongo kilwongo gin, dok ka gibino bene gucung cung atir ma pe kilenge. Kacokke mogo tye ma gitye ka yubone me wot i kin piny ma nongo ginyuto dano ma dong wan okwanyo oko. Jo ma dong wakwanyo oko ki i dog tic gin gilwongo ni wek kinyut jo-ni calo jo ma pud tye ka tic. Enoni tye bal madit, wun bene wuneno jwi, pe wucoyo gin mo iye. Pingo? Man wan watye ki kok i komgi. Ageno ni gibiromo winyo lok eni-ni ci gitiyo iye. Iya pe yom kit ma ludini tye ka wot kwede pien eni koko eni pe ocakke tin. Lweny me neno ni kiyubo ker kwaro Acholi me obed maber ocakke con. 2007, Rwodi gucako lok me neno ni kiyub ki kwaro obed maber. Dini gudonyo iye lok ocako cito ling. Mwaka 2013 ma lok ocito olyette matek ki kum maber ominwa adonga apok ngec obedo i kin komiti ma onongo myero gubed me yubo pen cik me ker kwaro Acholi onongo kono pe dong watye ka yelle nino matin-ni nyo lawor maca me yubo cik. En ludini acel enoni ma wangeyo wa komgi acel acel pien ludito ma megwa ma gubedo rwodi ma wan pud pe oleyo gititowa lok oweko i kacokke i nino mo ma wabedo i kacokke kany jo me Albi obino an awacogi lok eni ci legana madit botgi kong gumak brek miti moni ma dok gitye kwede luloco tutwalle ko dok gutimo dano kica gutimo Acholi kica pien lok ma i Acholi Ko dong kiwek Acholi ko dong gutyeke. Tye me cwer cwiny ci tin kiwaco ni dini mubino i Acholi Rwot moni aye oweko dini obino. An amito alok me kaka dini mo odonyo botwa i Pajule i Pader district. Kwara madit ma kilwongo ni Ogaba Labwor onongo i kare ca ni bene dini nyo rwodi, rwodi teno kwot ki rwot lawote pien kare ca lok me lweny tye mapol. Nongo ker pe otore kit ma wan otore kwede i cawa-ni. Padibe tye ki kergi kuca, Palabek tye ki kergi kuca, Koc tye ki kerne kuca, Omera Tyak Rwot tye ki kerne kuca. Wan lupajul onongo watye ki kerwa, wan wangeyo anga ma bedo kwot ma megwa, Rwot tye ker me. Ci oweko kare ma dini bino bote i pajule ki lawor maca un ma wubedo ka kwano jami ma woto i yamo. Pajule mission onongo tye ka kwero bedogi. I Pajule pi mwaka 75. Ka wuneno karatac eni dong nying laloyo nying Rwot madit ma kwara Ogaba Labwor ki mego ma dadawa mego Maria. Mego aye owoto ki kome kitingo ki ki gadi gadi ka mwono ma nongo okano aye ywayo. Ni mego ocito ocibo ocung ci okwanyo matafali owacce ni keni aye kiket kanija pa Katoli. Oa kenyo ocito oketo dok dini gin pa Protanti. Ci omyero pe kibed ka gonyo leb Acholi-o ma kom kare ludito mukene ma i Acholi dong gitye ka doko car. Kitye ka loko history ma yam dano ngeyo maber kiloko lung tuke. Cito aneno ni lok mukene owaco lukutte bilane gikuto gironyo. Ci myero Acholi kong onge ni Nicakke i kare ma muno obino, onongo ker mo i Acholi ma gibedo kacel, ma lawigi tye acel onongo peke. Muno ocako yubo ayuba wek lok iye gubed mayot, kubbe ki i kin dano ki tye ci obed tye maber. Ci ki tam moni tye ni lok adini ngat mo aye okelo i Acholi, eni kikwanyo ki i wi dano. Kit oo ki i Palabek, jo Palabek ngeyo kit Rwotgi ojolo kwede. Lok me aryo, amito awacci ni tye me cwer cwiny bene. Ni ker kwaro ma dong wakwanyo ticgio tye ka yokke ki ker mukene matitino. Ate awaco man pingo? Lok me wot me cito i te ker pa ngato mo ma in bene ipe ia ki i ker enoni me cako dok recruiting ngat mukene me bedo rwot eni tye me cwer cwiny. Ma amiyo macalo tamma ni ker weny me i Acholi omyero kong gucak wigi gunge ni in dong ka itye rwot ba, in itye ki kabilani, in itye ki tong kerni, in itye ki bul kerni.